Mbuo bieqc mbuo mangc deix Ging-Sou ga'hnangv nor, yiem naaiv, ih hnoi mbuo buatc taux deix Ging-Sou, mbuo buatc yiem naaiv zuqc nyei fai? Yiem deix Ging-Sou mbuo mangc taux yiem naaiv mbuo doqc mienh waac deix, doqc janx-ndaangc deix doqc yiem naaiv, yiem naaiv Gong-Zoh Sou 9 zaang, 17 yiemc, 19 yiemc, Acts chapter 9, verse 17 to 19. Ninh mbuo juangc jienv doqc mangc gaax ninh hnangv gorngv mbuo. Yiem naaiv ninh gorngv, 17 fai 17 oc, ninh gorngv, Aa^naa^nie ziouc mingh aqv. Taux wuov ninh bieqc biauv mingh, ziouc maan jienv Saulo gorngv, Saulo youz aac, dongh yiem ndaamv-jauv hinc yaangh bun meih buatc wuov dauh Ziouv Yesu, paaiv yie daaih weic bun meih aengx haih mangc duqv buatc, yaac duqv Singx Lingh buangv meih nyei hnyouv. Yiem naaiv 18 caux 19, liemh zeih ga'naaiv hnangv, that's always the way now computer happen. Ih zanc nor kungx hnangv nor, kungx nor tiuv hnangv. Nziex yiem naaiv mbuo aengx liemh zeih maaih ga'naaiv hnangv biauv-jiex nor, yiem Saulo nyei m'zing ndortv njiec, ninh ziouc mangc duqv buatc aqv. Ninh jiez sin daaih jiex wuom nyei leiz. 19, nyanc liuz hnaangx, ninh ziouc henv daic aqv. Mbuo gamh nziex daux gaux. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, meih beu jienv bun yie mbuo za'gengh duqv baengh orn njien-youh jiex daaih yiem zingh hlaax saeng-yietv, 2026 daaih taux ih hnoi faam hlaax 22, 2026. Mbu'ndongx qangx nyei ziangh hoc yie mbuo maaih njien-youh, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Maaih ziangh hoc yie mbuo buangh deix zeix, deix baav zeqc naanc yiem baamh gen a'lunc buangh nyei jauv, yie mbuo jouh meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo yaac duqv hingh jiex nzengc aqv. Bun yie mbuo ih zanc corc maaih maengc ziangh jienv norm ziangh hoc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Cuotv liuz naaiv Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei en longx haic, weic meih ceix fuqv bun yie mbuo duqv dauh zeux meih zanc, caux jienv yie mbuo benx Ziouv Tin-Hungh hmuangv doic, benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tov Ziouv goux ninh yaac goux yie jiu-baang hmuangv doic. Laengz zingh Zaangc Diex oc Ziouv aac. Ih hnoi tov Ziouv cong-mengh caux qaqv doix taan Ziouv nyei Ging-Waac, bun yie gorngv nyei waac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, yaac haih gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Laengz zingh Zaangc Diex, heuc Ziouv domh qaqv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv before yie bieqc naaiv douc Ging-Sou mv baac yie aengx gorngv joux waac bun taux mbuo jiu-baang. Mv joux waac se gorngv taux mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz. Se gorngv mbuo, yie mbuo oix mbuo nyei, mbuo haaix zanc oix daaih naaiv jiu-baang nziouv nyei. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo daaih taux mbuo m'sieqv dorn fai m'jangc dorn taux naaiv gaengh ndaangc wuov buatc norm gaengh koi jienv nyei fai ndorm-ndorm oc, ndorm-ndorm aqv. Daaih taux buatc wuov janx wuov kuaai, wuov janx nyei kuaai wuov, wuov duqv yiem norm dorngx baac nzung wuov. Fov haaix lungh mienh mborqv jienv mienh zingc caux baac nzung wuov nor, mbuo gorngv waac faix deix, mbuo bieqc nyei, bieqc nyei mv baac mbuo gorngv waac faix nyei duqv ndanc zuqc nor hoc hoc nzung, duqv hoc ndanc zuqc. Ninh mbuo mv baac aqc gorngv zoux baac leiz-baaix cuotv mingh nor duqv nor doic gapv zunv naaiv nyungc aqv. Mv baac zoux baac leiz-baaix hnangv nor, ninh mbuo nzuonx mingh naaiv heuc aqv, baac naaiv hoc nzung leiz nor. Ninh hnoi maaih ziex ndau taux nor maaih mienh gorngv mbuox yie, ninh mbuo bieqc nziouv nyei daaih gorngv horpc laatc hlo cuotv mingh. Mangc daaih janx mv oix deix, mv baac janx mv gorngv mbuox mbuo. Yie nor ih zanc yie jiez gorn Ging-Sou mv baac mbuo taux mbuo zungv jangx jienv oc, ndorm-ndorm mbuo jangx jienv. Haaix zanc taux naaiv mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix nor, buatc taux ninh jienv mbuo gorngv waac faix deix, gorngv waac faix nyei, bun mbuo maaih njien-youh hnyouv nyei hoc nzung nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz jiex mingh hnangv naaiv mbuo mangc taux douc Ging-Sou, mangc taux douc Ging-Sou se mbuo buatc taux zeiz nyei fai? Mbuo buatc taux jiex mbuo gorngv taux jiex daaih ziangh hoc, mbuo buatc taux Saulo se, Saulo yietc dauh nyei mienh ninh sienx Tin-Hungh. Hnangv ih hnoi mbuo nyei meix nor ninh sienx Tin-Hungh. Saulo wuov dauh youz ninh fih hnangv nyei sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nyei fai? Mbuo buatc taux Saulo mv joux waac, Saulo naaiv joux waac ninh zeiz tiuv, tiuv mbuo buatc haaix nyungc. Zinh ndaangc hnoi mbuo buatc taux hiuv duqv gorngv taux, mbuo buatc taux tiuv mbuox mbuo buatc maaih dauh hnangv. Mv baac ih hnoi mbuo buatc taux joux waac yiem naaiv Gong-Zoh Sou fai Acts, Gong-Zoh Sou 13 zaang 9 yiemc gorngv haaix nyungc. Saulo domh mienh yaac heuc Baulo wuov dauh, wuov buatc taux dongh naaiv. Se gorngv yie mv zorqv Ging-Sou mangc lorz heix yie haih gorngv dorngc fai? Dongh norm ziangh hoc aqv, wuov buatc taux naaiv. Dongh naaiv dauh Saulo nyei ziangh hoc, ninh zoux ninh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, Tin-Hungh goiv jienv ninh, goiv jienv ninh hnyouv, mingh go kaav-laai ziangh hoc, ninh nyei mbuox zuqc tiuv, tiuv daaih heuc Baulo. Baulo mbuo hiuv duqv Baulo camv nyei ziangh hoc ninh zoux gong kouv, za'gengh zuqc ziex nyungc seix camv haic bun ninh, camv bun ninh. Mv baac yie naaic mingh ninh gorngv taux nyei ninh borqv jienv mingh gorngv, duqv Singx Lingh buangv hnyouv, ziouc nuqv-nuqv nyei mangc Elimatv. Se duqv Singx Lingh buangv hnyouv, Elimatv dauh se za'gengh hnamv Tin-Hungh camv nyei. Mangc liuz ziangh hoc tiuv hnyouv daaih ziangh hoc liuz, dauh Saulo hnangv nor zoux. Saulo ninh ziouc gorngv taux yiem naaiv ninh gorngv, yiem naaiv mbuo buatc taux, yiem naaiv ninh gorngv taux, yiem naaiv ih hnoi buatc taux mv deix Ging-Sou nyei waac ninh gorngv taux Saulo, ninh guangc mbuo buatc taux ih hnoi Ging-Sou fai topic, title fai topic, fai Ging-Sou hoc dauh gorngv taux Saulo sienx Yesu. Gorngv taux Saulo become Christian. Hnangv ih hnoi nor, meih aac, naaiv Tin-Hungh ginv mbuo buatc mv douc Ging-Sou. Ih hnoi Tin-Hungh ginv meih yiem mv dauh mienh nyei sienx fim hnangv dauh mienh nor sienx Tin-Hungh daaih. Ninh hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh daaih ninh gan jienv Tin-Hungh mingh zoux Tin-Hungh nyei bou. Ih hnoi meih sienx Tin-Hungh meih buatc naaiv yie mbuo mv zeiz, yie mbuo naaiv Ging-Sou topic naaiv we not choose by today. Yie mbuo ginv naaiv Ging-Sou se yiem ba'hnyangx nyei ziangh hoc. Ih zanc yie zungv ginv jienv dih hnyangx Ging-Sou hoc dauh, yie mbuo daux gaux liuz ginv jienv ginv jienv daaih. Ih hnoi ndortv zuqc nyei yiemc Ging-Sou, ih hnoi ndortv zuqc meih muangx daaih sienx Tin-Hungh, meih daaih sienx Tin-Hungh yiem ih hnoi. Naaiv Tin-Hungh ginv ziangx Ging-Sou, longc dongh Ging-Sou dorh mienh sienx Tin-Hungh. Yiem naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv, da'yietv joux waac ninh gorngv Aa^naa^nie bieqc mingh maan jienv Saulo, nyei fai Saulo. Yiem naaiv Gong-Zoh sou 9 zaang 17 yiemc, fih hnangv nyei. Yaac ninh gorngv taux Saulo jiez sin daaih jiex wuom nyei leiz. Dongh naaiv aqv, mv baac meih aac, ih hnoi meih jiex wuom nyei, ih hnoi meih sienx Tin-Hungh, mv baac meih hiuv Tin-Hungh camv jienv mingh ziangh hoc deix hnoi kaav-laai meih caux jienv hnangv jiex wuom nyei leiz nor. Hnangv naaiv Saulo yaac jiex wuom nyei leiz oc. Yiem naaiv Gong-Zoh sou 9 zaang, 9 zaang 18 yiemc, naaiv ninh gorngv taux Saulo ziouc henv daaih aqv. Saulo duqv Singx Lingh buangv ninh hnyouv daaih, ninh ziouc henv daaih gan jienv Tin-Hungh mingh. Gong-Zoh sou 9 zaang 19 yiemc, naaiv borqv jienv kang deix kang mienh mbuo ziangx oc. Yiem naaiv za'gengh fai taux naaiv mbuo cingx setv mueiz, laaix mbuo gorngv taux mbuo setv mueiz waac oc. Jiex mingh naaiv mbuo buatc taux za'gengh oc, mbuo buatc taux naaiv. Mbuo buatc taux Saulo dongh norm ziangh hoc dongh wuov ninh zoux cunv zoux Saulo se za'gengh yietc dauh nyei. Wuov norm ziangh hoc ninh mv hiuv Tin-Hungh, ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, ninh zorqv Tin-Hungh mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh zoux cunv zoux doqc, zorqv ndoh jienv daaih mingh Ye^lu^saa^lem Zingh diuh jiu bun sienx Tin-Hungh mienh sienx siemv zuiz. Mv baac kaav-laai ziangh hoc ninh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, ninh kouv guai ziangh hoc ninh zuqc mangc mv buatc hnangv nor. Ninh gorngv Saulo fai Paul, ninh gorngv bun taux gorngv become a Christian nyei ziangh hoc, ninh za'gengh kouv nyei, paav ziex nyungc aqc nyei. Mv baac se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo doqc Acts chapter 9, verse 1 to 31, zoux jiex longc dongh Ging-Sou naaiv. Yiem Gong-Zoh sou 9 zaang 1 yiemc taux 31 yiemc, aengx mingh taux 22 zaang 1 yiemc mingh taux 21 yiemc, aengx mingh taux da'nyeic Bide Sou fai, yie mangc mv nangc buatc yie bung. Yiem naaiv 25 zaang 9 yiemc taux 20 yiemc, aengx gorngv taux Saulo nyei seix zeiv yiem ninh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv nor sienx. Se gorngv mbuo mangc deix Ging-Sou nor, mbuo za'gengh buatc ninh sienx za'gengh maaih dorngx kaux, maaih dorngx hnamv, maaih yiem Tin-Hungh wuov oc. Liuz jienv mingh za'gengh oc, yiem naaiv ninh gorngv, yie joux waac ninh gorngv mbuo, Aa^naa^nie bieqc biauv mingh maan jienv Saulo, maan jienv Saulo. Liuz yiem naaiv ninh gorngv taux Aa^naa^nie ziouc mingh aqv. Taux wuov ninh bieqc biauv mingh, ziouc maan jienv Saulo gorngv, Saulo youz aac, dongh yiem ndaamv-jauv hinc cuotv wuov dauh, hinc cuotv bun meih buatc wuov dauh se Ziouv Yesu. Se mbuo buatc taux za'gengh zien nyei, mbuo buatc taux Ziouv Yesu ninh za'gengh, Saulo ninh zoux ziex nyungc aqc, zoux doh mienh, zoux ziex nyungc dorh mienh, zoux cunv zoux doqc bun mienh. Ninh mingh taux ndaamv-jauv ziangh hoc, Saulo bueix jienv ziangh hoc liuz, Tin-Hungh Yesu oix bun ninh goiv hnyouv nyei ziangh hoc bun ninh bueix buatc. Bueix buatc nyei ziangh hoc liuz hinc yangh bun Saulo buatc nyei ziangh hoc, Saulo mv hiuv duqv gorngv naaic haaix dauh. Saulo heuc ninh, Tin-Hungh Yesu heuc ninh, ninh maiv haiz. Mv baac Saulo gorngv ziex nyungc camv nyei mbuox ninh liuz, hnangv ninh hiuv duqv Aa^naa^nie daaih ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh haic. Tin-Hungh, Ziouv Yesu mbuox Aa^naa^nie, meih zuqc mingh taux wuov, mingh taux wuov mbuox Saulo, dongh mingh ndaamv-jauv buangh wuov dauh wuov se Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zuqc dorh ninh, za'gengh dorh ninh sienx Tin-Hungh, dorh sienx Ziouv Yesu oc. Zien nyei ziangh hoc za'gengh zien haic aqv. Ninh gorngv, paaiv yie daaih, naaiv se Ziouv Yesu paaiv Aa^naa^nie. Yie daaih wuov dauh se benx Aa^naa^nie oc. Yie daaih, yie daaih meih aengx haih mangc buatc zoux bun ninh wuov norm ziangh hoc zuiz ziex nyungc zoux bun ninh maiv nyiemc Tin-Hungh. Tin-Hungh fai Ziouv Yesu zoux bun ninh m'zing mangc buatc mingh. Liuz hnangv nor Ziouv Yesu gorngv mbuox Aa^naa^nie, meih zuqc mingh taux mbuox ninh dongh hinc yaangh bun meih buatc daaih se Yesu. Ih hnoi daaih mbuox meih, meih m'zing eix njang daaih mangc duqv buatc. Mangc duqv buatc. Weic zuqc hnangv naaic ninh gorngv taux, meih aengx haih mangc duqv buatc ni? Ninh gorngv, yaac duqv Singx Lingh buangv hnyouv sienx Tin-Hungh daaih naaic. Meih hiuv Ging-Sou, maiv hiuv Ging-Sou, hiuv camv nyei sou se Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo hnyouv nor, maiv hiuv Tin-Hungh, hiuv Ziouv Yesu camv jienv, camv jienv mingh wuov douc oc, hnangv Saulo nor. Liuz jiex mingh yiem naaiv ninh gorngv taux, yiem naaiv ninh gorngv taux za'nyungc, yiem naaiv ninh gorngv, zorqv yietc zungv sienx nyei mienh, sienx nyei mienh, sienx nyei mienh ndoqc jienv za'nyei wuov gitv lungh ndiev ziangh hoc, Saulo nyei maengc ninh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh se hnangv naaiv. Mbuo dauh dauh mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh zoux bun mbuo aqc haic, zoux ziex nyungc mv zieqv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx daaih. Mbuo zinh ndaangc hnoi maaih ziex dorh mienh, maaih mienh zoux cunv zoux doqc bun sienx Yesu nyei mienh, mv baac haaix laai ziangh hoc nor dorh daaih mbuo sienx Yesu mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh mienh za'nyei ih hnoi mbuo maiv zeiz weic zuqc mbuo nyei meix zanc duqv sienx Tin-Hungh. Ninh maiv zeiz hnangv zanc nor, mv baac weic zuqc zuiz Saadaan fai zinh ndaangc mbuo maiv hiuv Tin-Hungh mingh dorngc, ih hnoi Tin-Hungh dorh nzuonx daaih. Yiem naaiv Gong-Zoh Sou fai 19 zaang 13 taux 14 yiemc aengx. Yiem naaiv ninh gorngv Aa^naa^nie, Aa^naa^nie dau, Ziouv aac, yie haiz meih, haiz mienh, haiz mienh camv nyei gorngv wuov laanh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh guatc doqc hoic, guatc doqc hoic meih nyei cing-nzengc mienh kouv haic aqv, kouv haic nor. 14, ninh yaac duqv sai mienh bieiv nyei lingc, nyei lingc daaih naaic Ndaa^matv^gatc Zingh zorqv nyei yietc zungv sienx meih nyei mienh ndoqc jienv. Weic zuqc gorngv taux Aa^naa^nie, Saulo sienx Tin-Hungh se ninh maiv gunv hiuv Tin-Hungh lorqc nor, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem Ndaa^matv^gatc Zingh dongh ziex nyungc ninh zorqv ndoqc jienv ziangh hoc liuz. Mv baac ninh nyungc nyungc ninh sienx liuz Tin-Hungh hnangv nor zoux. Ninh sienx liuz Tin-Hungh ziangh hoc mbuo buatc taux yiem naaiv ninh gorngv, yiem maanc muotc Yiutai Mienh sienx Yesu. Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac buatc Saulo zoux duqv mienh ndongc naaic doqc, mv baac Tin-Hungh gorngv dorh ninh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh daaih ziangh hoc liuz, ninh gorngv yiem naaic ninh gorngv maaih ziex waanc nyei Yiutai Mienh sienx Tin-Hungh. Yiutai Mienh haiz, o, Saulo sienx Tin-Hungh mi'aqv loh. Ninh sienx Tin-Hungh nor yie mbuo yaac sienx aqv. Oc, yiem naaic Gong-Zoh Sou 21 zaang 20 yiemc nyei fai? Yiem naaiv ninh cingx gorngv, yiem wuov nyei mienh haiz ninh gorngv liuz naaiv deix sic, ziouc ceng Tin-Hungh aengx mbuox Baulo, Domh Gorx aac, meih hiuv nyei. Yiem naaiv ninh gorngv taux maaih ziex waanc Yiutai nyei sienx Yesu, yietc zungv jorm hnyouv gan leiz-latc, oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo buatc taux yietc dauh mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo buatc taux zinh ndaangc nyei ziangh hoc maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih. Ih zanc mbuo mienh camv nyei sienx, ninh ganh sienx Tin-Hungh daaih zuqc kouv nyei mienh sienx liuz Tin-Hungh mbuo mv zuqc kouv aqv. Mbuo gan jienv wuov deix doic jienv sienx, jienv sienx, jienv sienx, jienv sienx jienv daaih daaih camv nyei. Aeqv, Tin-Hungh yaac gan jienv mbuo daaih, hnangv mbuo friendship jiu-baang yaac jiez gorn zoqc nyei, gunv zoux gunv camv nyei, jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih, sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zoux ziex mbuoqc horngh sic. Hnangv ih zanc mbuo buatc taux naaiv za'gengh longx mbuo. Oix ginv lungh ndiev mbuo buatc nzauh Saulo zoux nyei jauv liuz, ninh zoux nyei dongh dauh mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih hnoi yiem I^saa^laa^en Deic-Bung fai, mbuo buatc taux ninh mbuo za'gengh, Yiutai Mienh maaih mienh camv haic sienx Tin-Hungh. Hnangv zanc mbuo mienh camv nyei, mbuo yaac Iu-Mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo maaih Iu-Mienh sienx nyei mv sienx Tin-Hungh. Oix ginv lungh ndiev yiem Yiutai Deic-Bung yaac baac Yiutai Mienh sienx Tin-Hungh, maaih deix sienx, maaih deix mv sienx. Horpc zuqc sienx nzengc, mv baac maaih deix yaac mv sienx oc. Hnangv naaiv bun ninh mbuo haiz liuz, Saulo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo Yiutai Mienh zungv goiv hnyouv maaih ziex waanc nyei mienh sienx Tin-Hungh oc. Liuz borqv jienv mingh taux yiem naaiv nyei fingx hnangv nyei gorngv taux Ziouv gorngv mbuox ninh, Gunv mingh maah! Naaiv Ziouv gorngv mbuox Aa^naa^nie, Meih gunv mingh aqv. Mingh mbuox ninh mbuo, yiem naaiv Gong-Zoh sou 9 zaang 19 yiemc, 15 yiemc. Yiem naaiv ninh gorngv haaix nyungc? Ninh gorngv, Ziouv gorngv mbuox ninh, Gunv mingh maah! Yie ginv meih daaih zoux yie nyei bou. Yiem naaiv ninh gorngv taux ninh oix zuqc zunh yie buoz bun maanc fingx mienh, maanc fingx Janx, caux ninh mbuo nyei hungh diex, aengx caux I^saa^laa^en Mienh muangx. Weic zuqc Tin-Hungh paaiv Aa^naa^nie cuotv daaih ziangh hoc, dorh mienh sienx Tin-Hungh daaih ziangh hoc liuz, Tin-Hungh aengx bun Aa^naa^nie mingh mbuox Saulo duqv goiv hnyouv sienx Tin-Hungh ziangh hoc daaih liuz, heuc Saulo, Meih oix zuqc cuotv mingh zunh mbuox maanc fingx Janx, se Yiutai Mienh yaac benx Janx. Zunh mbuox ninh mbuo zuqc yiem deix zuqc mienh oix zuqc mbuo I^saa^laa^en Mienh zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi dongh mbuo mv deix maaih qangx cuotv mingh zoux Tin-Hungh gong camv haic aqv. Douc Tin-Hungh waac camv haic aqv. Ih hnoi mbuo maaih jaa zoux jienv mingh camv jienv mingh douc oc, laengz zingh Tin-Hungh. Jienv mingh zoux nyei fai? Taux da'nyeic joux waac. Da'nyeic joux waac ninh gorngv taux ninh jiez sin daaih, nzunc Saulo ninh sienx liuz Tin-Hungh, ninh jiez sin daaih ziangh hoc zoux nyei fai? Jiez sin daaih jiex wuom nyei leiz aqv. Ninh zungv zuqc zoux Tin-Hungh gong aqv, zoux ziex nyungc aqv. Ninh jiez sin daaih ziangh hoc liuz, ninh sienx daaih ziouc yienx jiez sin aqv. Jiez sin daaih jiex wuom nyei leiz aqv. Hnangv naaiv mbuo maaih camv gorngv yiem naaiv mbuo zungv jiex wuom nyei leiz. Da'nyeic fai mbuo faeng cuotv jiu-baang dingc ziangx เดือน 6 วันที่ 27, 2026 mbuo mingh jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo yiem naaiv nyei mienh, mbuo se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc hnangv Saulo nor, mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz. Liuz hnangv naaic yiem naaiv ninh gorngv taux nyungc, yiem naaiv ninh gorngv, liemh zeih maaih ga'naaiv hnangv biauv-jiex nor, yiem Saulo nyei m'zing ndortv njiec. Ninh ziouc mangc duqv buatc aqv, jiez sin daaih mingh jiex wuom nyei leiz. Weic zuqc ninh duqv goiv hnyouv za'nyei, ninh nyei m'zing maaih kuaaiv biauv hnangv ga'naaiv ndortv njiec daaih nyei m'zing mangc duqv buatc. Weic zuqc ninh hnyouv ngaengc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zoux bun ninh m'zing buov mingh, mv kuaaiv biauv-jiex ndortv njiec se ninh zuiz duqv tuix cuotv yiem ninh buonv-sin liuz, ninh nyei m'zing aengx njang jiez sin daaih nyei ziangh hoc, ninh gorngv, Saulo aah, naaiv kuaaiv meih nyei m'zing, ninh nyei m'zing ziouc gorngv, yiem Saulo nyei m'zing ndortv njiec. Ninh ziouc aengx mangc duqv buatc, ninh zungv kuaaiv nyei zuiz cuotv ninh buonv-sin. Ninh nyiemc Ziouv Yesu zoux ninh Njoux Ziouv aqv. Ninh nyei m'zing aengx njang daaih, aengx haih mangc duqv buatc aqv. Mangc duqv buatc ziangh hoc, ninh mbuo gorngv mbuox ninh, Aa^naa^nie mbuo gorngv mbuox ninh gorngv, Jiez sin daaih mingh jiex wuom nyei leiz aqv. Mv nzunc mbuo nyei zuiz duqv bungx nqoi, meih m'zing mangc duqv buatc, meih hiuv dingc Tin-Hungh, hiuv dingc Ziouv Yesu aqv. Zuiz ih hnoi meih jiez sin, meih goiv nzengc hnyouv, meih jiez sin daaih mingh jiex wuom nyei leiz. Meih jiez sin mingh jiex wuom nyei leiz. Ninh jiez sin daaih mingh jiex wuom nyei leiz oc. Ninh mbuo leiz zuqc hnyouv ninh yiem naaiv ninh gorngv taux, meih buatc jiex yaac haiz jiex. Yiem naaiv Gong-Zoh Sou 22 zaang 15 taux 16 yiemc, 15 taux 16 yiemc, 15 ninh gorngv, weic zuqc ninh oix meih gan ninh zoux zorng-zengx, muangx zuangx mienh meih buatc jiex caux haiz jiex nyei sic. 16, ih zanc meih zoux haaix nyungc ngaih? Jiez sin daaih dengv yie nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, nzaaux nzengc meih nyei zuiz. Hnangv nor ninh gengh jiez sin qongx muangx, duqv ninh zuiz guangc nyei ziangh hoc liuz. Liuz gorngv mbuo ninh se maiv za'gengh oix zuqc jiez sin daaih zoux Tin-Hungh nyei zorc, Ziouv Yesu zorng-zengx aqv. Zoux Ziouv Yesu zorng-zengx zoux hnyungv. Naaiv nyei Ging-Sou dorh jienv cuotv naaiv mingh zunh Tin-Hungh kuv fienx, mbuox ganh dauh goiv hiuv sienx Tin-Hungh. Hnangv nor liuz ninh cingx gorngv heuc ninh jiez sin daaih, heuc maiv dungx ngaih aqv, jiez sin daaih mingh zoux Tin-Hungh gong aqv, mingh jiex wuom nyei leiz aqv. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh camv nyei yiem naaiv, dongh mbuo jiex liuz wuom nyei leiz deix mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Dongh mbuo mv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz deix mbuo duqv ngaih aqv. Mbuo bun dorn bun sieqv caux jienv jiex leiz hnangv, bun ninh hnangv zanc nor, wuov hnangv Saulo nor, ziouc jiex wuom nyei leiz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv nzauh mbuo jiex wuom nyei leiz zoux hnyungv. Ninh gorngv taux jiez sin daaih dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, nzaaux guangc mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv jiez sin daaih nzaaux nzengc nyei zuiz. Nzaaux nzengc zuiz se maiv zeiz yiem mbuo nyei buoz. Zuiz se maiv zeiz yiem mbuo nyei sin, se maiv zeiz yiem ga'nyiec maengx. Zuiz zungv se yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Zuqc nzaaux nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo, nzaaux mbuo hnyouv gu'nyuoz benx cing-nzengc. Hnangv nor hnangv Saulo nor, ninh zuqc za'gengh nyei. Ninh jiex mingh zoux nyei fai? Yiem naaiv borqv jienv mingh ninh gorngv fih hnangv nyei. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Gong-Zoh Sou 23 zaang 39 yiemc hnangv naaiv gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gan Mose nyei leiz-latc maiv haih bun mienh leih ndutv zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh leih ndutv yietc zungv zuiz. Orqc, zeiz nyei. Wuov taux Mose se daaih mbuo baamh mienh. Se gorngv Mose ganh gorngv nyei waac zoux nyei sic nor, mbuo maiv haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh, maiv haih njoux duqv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu yiem Maa^li^yaa ga'sie cuotv daaih. Ninh benx baamh mienh mv baac ninh benx Ziouv Yesu nyei Dorn. Se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, ninh nor mbuo duqv biaux, duqv leih ndutv mbuo nyei zuiz nzengc. Leih ndutv mbuo nyei zuiz zuqc hnangv nor, hnangv jaax ninh gorngv nor, mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz, oix zuqc nyanc singx hnaangx, hopv singx wuom, haih nzaaux haih bun mbuo leih ndutv nyei zuiz yiem Tin-Hungh nza'hmien. Orqc, laengz zingh Tin-Hungh. Ninh buatc jienv mingh zeiz nyei fai? Yiem naaiv ziangh hoc da'faam joux waac, da'faam joux waac ninh gorngv taux Saulo ziouc henv daic aqv. Gong-Zoh Sou 9 zaang 19 yiemc ninh gorngv taux nyanc liuz hnaangx ninh ziouc henv daaih. Nyanc liuz hnaangx ninh ziouc henv daaih zuqc hnyouv. Weic zuqc ninh sienx liuz Tin-Hungh, ninh maiv zeiz nyanc naaiv baamh gen hnaangx. Ninh sienx liuz Tin-Hungh, ninh duqv Ging-Sou nyei waac buangv ninh hnyouv nzengc. Ninh ziouc henv jiez sin daaih hingh jiex zuiz. Mv zeiz gorngv mbuo nzaaux zorqv lai-hnaangx dorh jienv nzaaux daaih nyanc beuv nzengc, nzaaux daaih nyanc beuv nzengc, nyanc nzengc guangc jienv ndau fai ninh henv daaih. Maiv zeiz. Mv baac ninh eix leiz gorngv duqv Singx Lingh nyei lai-hnaangx, se Singx Lingh nyei lai-hnaangx buangv ninh sin, hiuv Tin-Hungh gaux, hiuv Ziouv Yesu gaux, buangv ninh sin, ninh ziouc henv jiez daaih. Henv jiez daaih ziangh hoc, henv jiez daaih ziangh hoc ninh zoux hnyouv, zeiz nyei fai? Longc Singx Lingh nyei qaqv. Naaiv ninh bun Tin-Hungh buangv ninh hnyouv, maaih Singx Lingh yiem ninh hnyouv gu'nyuoz. Lomaa Sou 15 zaang 19 yiemc ninh gorngv taux longc maaih qaqv nyei ziangh hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, yaac longc Singx Lingh nyei qaqv. Hnangv naaic, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh taux norm nzaic ndortv deix fai? In^li^li^lum Guoqv, Feix Coux Zunh Gormx nyei, yie gorngv nzengc, da'taiv zanc. Ih hnoi mbuo yietc zungv nyei Tin-Hungh ninh za'gengh daaih mbuo yaac buatc liuz aqv. Taux eix zorqv yietc zungv sienx Yesu mienh ndoh jienv, weic zuqc Saulo maiv gaengh hiuv Tin-Hungh ziangh hoc ninh hnangv naaic zoux. Yie mingh mbiv ninh gorngv taux nyungc, maaih deix, maaih ziex waac Yiutai Mienh sienx Tin-Hungh. Saulo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Yiutai Mienh maaih ziex waac mienh goiv hnyouv za'gengh sienx Tin-Hungh. Se Ziouv gorngv mbuox ninh, Ziouv gorngv mbuox ninh, se gorngv mbuox ninh se gengh meih jiez sin daaih, maiv dungx ngaih mingh jiex wuom nyei leiz aqv. Mbuo mangc liuz aqv. Jienv mingh caux nyei fai? Yiem naaiv ninh gorngv taux da'nyeic joux waac. Saulo jiez sin daaih jiex wuom nyei leiz. Da'nyeic joux waac. Meih buatc jiex yaac haiz jiex. Saulo buatc jiex, ninh yaac haiz jiex zoux jiex ziex nyungc. Mbiv ninh gorngv taux nyungc, haaix dauh sienx kaux Yesu, se mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh se Saulo duqv goiv hnyouv sienx Yesu. Naaiv ih hnoi nor mbuo nyei yietc dauh muoc fai mbuo yietc dauh fun, zeiz meih zanc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, daaih ninh gan jienv Tin-Hungh yietc liuz mingh henv ninh nyungc oc. Ninh jiex mingh zeiz nyei, ih naaiv mbiv, ih naaiv da'faam joux waac, Saulo ziouc henv jiez daaih. Naaiv bun mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc henv jiez daaih gan jienv Tin-Hungh mingh. Yiem naaiv ih caux zoux ninh jienv nyei zoux Tin-Hungh gong, mingh taux yietc bun aengx bun kaaix hiuv nyei mingh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nyungc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Ging-Sou nyei waac zungv zunv nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo gapv jienv daux gaux. Ceng mbuo laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih dorh jienv mbuo ih hnoi duqv buatc Ging-Sou nyei waac longx haic bun yie mbuo. Buatc taux jaax lungh ndiev yaac maaih dauh yietc dauh Saulo, ninh nyei hnyouv duqv ziex nyungc nyei mv hiuv Tin-Hungh ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh goiv ninh hnyouv daaih ninh sienx Tin-Hungh, ninh jiex wuom nyei leiz, nqa'haav laai ninh yaac mingh zoux meih nyei, zoux meih zorng-zengx, mingh zunh meih nyei mbuox gormx lungh ndiev. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo duqv zipv yietc dauh muoc fai yietc dauh fun, zeiz meih zanc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, nqa'haav laai ziangh hoc, nqa'haav hingv ziangh hoc bun ninh yaac hnangv naaiv dauh Saulo nor, maaih qaqv benx Ziouv nyei bou, hnangv Ziouv Yesu nor, zoux zorng-zengx, zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aqv. Tov Ziouv longc deix Ging-Sou nyei waac ceix fuqv bun yie mbuo ih hnoi, ih hnoi dauh yietc zungv oix zuqc sienx longx hnangv Saulo nor sienx Ziouv Yesu, tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx, taan meih nyei waac gormx lungh ndiev bun dauh dauh goiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv Tin-Hungh, bun sienx henv yaac sienx wuonx hnangv Saulo nor duqv zipv Ziouv nyei fuqv oc. Laengz zingh Zaangc Diex daux gaux, zorqv deix Ging-Sou nyei waac ceix mbuo ih hnoi baaux nzung bun Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc.